Erosion tailayamba, twaleikala fye bwino no kulima twalelima fye bwino bwino. No kulya fye bwino bwino takuli no muntu ukucula awe teti acule. Elyo ne sabi lyalimo ilingi, tatwaleshupika no kwipaya uyo twakwata twaipaya fye pa mbale awe, twalengela fye mwaipaya isabi ilingi. Lyali fye bwino nangu lisabi lyaleba fye nangu mulelya kumfwa fye ati awe tulelya tulelya isabi. Because lilya akale abene balelima utulimo utwapusanapusana utwingi. Ino nshita abantu kuno balileka ukulima filya balelima akale. Kaili apa so ifi land yaba contaminated tapali ifyo twingalimapo so kulaba ati kuleka fye fine tapali ufo walaicita pantu tapali ufo walabikamo ifyalacita nani kani. Ifyala, ifyalafuma, pantu ninshi walaonaula fye amaka yobe aya kulima, elo ufo ulelimapo tapali ifyalafumamo. Nomba twaishilefika mu 2005 fintu fyaishileyamba ukupena nomba. Kufuma apo nomba Tamwabapo isabi lyakweba ati ilyalondoloka, ati iyo twakwati tulelya isabi bwino nangu shani, awe. Isabi na tulaisanga ilyafwa, elyo te linono lyasangwa fye ilingi, ndabwa fye isabi nalifwa. Ah, iyi pollution yalileta ubwafya ubukulu sana pantu yalingila na ku fitekwa fyonse. Nga yafyala ni maybe akamwana kafwa, so kwali ukusa mu kucita discover ukweba ati kanshi aya yene amenshi ing'ombe shilenwa, ifyo fine abantu balefwa, na shene ing'ombe ufo shilecita shani? Tapali ne fya pantu ilyo bacitile ifyo tapaba ne fyacinja pantu bonse fye tuwayawaya fye no kulwala na bashikulu bene na ine wine. Amenshi tunwa kwena yantu yalamba. Twaleti nga, nga twanwa fye amenshi aya, bambi mumala ukucita diarrhea, elo bambi mumala ukukalipa. Teti muyatemwe no kunwa. Nabene fye nabo bene twaleti nga baisa ba maini baisa mukumona amenshi twaleba ukwakuti aya amenshi naimwe bene nweniko ngefyo ifwe tulenwa. Balekana ati mulefwa ukwakuti tufwe. Twati oo kanshi ifwe nifwe mufwaya ukwakuti ifwe tufwe. Eh, balafwa ukufuma akale apa pene bacita nani, balifwa abengi fye pantu na pa fipepala balilembele kuli ba doctor ba ku KCM. So ilyo balembele batile ba KCM lekeni aba bantu belanwa amenshi aya, mwiyesha muyebakanya. Kwena nga mulefwaya ukuyatapa fye amenshi limbi na 6 kilometers muleba mwebene kuti yafika nangu 5 kilometers. Ukwenda fye ukuyafika uko kwine. Action Aid uh, has been with this community for some time, uh, together with our partner, the Catholic Diocese of Ndola. When the community members uh, raised the issue of uh, trying to seek legal redress on the issue of water pollution under the, the vendetta. The community members themselves didn't have the faith in the legal system within Zambia. So they thought maybe whatever will be discussed may not go according to what they want. So that is how the Action Aid started uh, trying to find out ways and means on how best the company can be sued outside Zambia. Uh, when you look at issues that are happening around the mining communities, these are human rights issues. Our main focus here is to ensure that we improve the livelihood of the communities. That is one thing that we need to see. And also the injustices that are happening, the inequalities that are happening. So we also want the government also to take up the responsibility to understand what these community members are going through and also take up the responsibility as the government, the owners of these people, not to leave all the responsibilities into the hands of the mining companies who are just here to, for lack of a better term, they are more interested in the profit part than the human rights component. Efo tulekabila kuno community kushimulala tulefwaya umutende ubwele filya fine wali kale, abantu bekale filya fine baleikala kale.